مر يوم، مر شهر، مر دهري، وسط لهو واتكال ضاع عمري. كان بالي لا يبالي كيف أمري، كان عقلي في ضلال ظل يجري. مر يوم، مر شهر، مر دهري، وسط Аюб, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Марша къобалдойла. Амин, массеран а. Муха ларена? Дела дукхаза, Дала вайн йина Ӏамал Дала къобалйойла. Имран. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Амин. Массеран а Дала къобалдойла. Беркате беанчах лайтар вай марха бутт. Дала къобалдойла. Кхин а тӀе хӀума. Марша къобалдойла. Амин, амин. Массеран а Дала къобалдойла. Ларена шу? Заир. Марша къобалдойла. Аму, халарен. Аслан. Вайна хало Дала меле яжжа. Амин. Амин. Массеран а. Ва пашин да шо къаласа. Аха, шара иш йоккха память боло иш таим. Оно. Воккха память ю. О, техник ханс замечательно. Аш. Варпаш. Аса аш техник усилить йини ас маз кумаеш. Варпаш, сеца варсон, сенигам са. Диг да, диг да, диг. Хьавола, Ӏелам. Хьавола. Дойла, Дала юхда, даста, кхаба Дала, курбало, Жалева. Кхаба Дела. Даста, кхаба, Жалел. А КамАЗ ма усилить йини янж ба? Вай, таваккул, вай, тири, вай, закон. Да, дика, да, да, дика. Къобалдойла массеран. Дала къобалдойла марханаш. Дала къобалдойла марханаш. Ӏийда Дала къобалдойла. Юха шера кхаба даста, могуш-маьрша долуш хенна дойла вай. Хаза погода ю. Арслан, Зубайр, шу ларийна да? Всё, дика ду, дика ду, мегар ду. Шу мал даста вай. Меса, Мойбек, марханаш Дала къобалдойла шу. Меса, ларийна шу? Да, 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 ларийна, алхьамдулиллахӀ. ХӀинца кхидӀа аша кегийрхоша чам ца бойуш, чекхдалийчхьана, законна ду. Всё, да, дика ду, иншаллах. Дала къобалдойла. Могашалла лойла, аша кхаба. ТӀедогӀуш долчо, иштта кхаба могашалла лойла вайна. Тахана де Дала беркате дойла, тахана де хаза де ду. Амин. Тахана хаза де ду хӀара бер. Дала къобалдойла. Амин. Мегар ду. Юрий, ларийна? Мегар ду. Мегар ду. Султан, марханаш Дала къобалдойла. Амин. Дела, массеран а къобал. Ларийна? Мегар ду. Оша шийна доцу енаш дар. Дала массеран къобалдойла, Дела, массеран. Марханаш Дала къобалдойла. Амин, массеран дойла. ХӀорда юха шера даста кхаба Дала пурба лойла вайна. ХӀорда буьззина кхаьбчеран лойла вай. Бакара. Дала къобалдойла. Бойсар ву, хӀара вахаш Бойсар, валлахӀи, дика стаг ма ву, юьртахь вац цхьа йиш яцара. Дика нах, вон нах гуттар а дӀахӀоьттина ву, Делан дуьхьа ву. Бойсар, марханаш Дала къобалдойла. Амин, массеран дойла Дала къобал. Дала хӀокху баттахь догӀун йина йолу Ӏамал, Ӏибадат Дала къобалйойла вайн. Амин. Дала къинхетам бойла вайх. Массеран марханаш Дала къобалдойла. Ваш. Амин, эр ду-кх вай, бу веза, аьллачун тӀетоха дӀадаккха Дала. Амин. Аллаху амин. Амин. Дела реза хуьлда шуна, мегар ду. Марха Ӏийде де дара, хаза Ӏийде даьхкина дара тхо. Хьо кӀенташций хаза де ду чӀогӀа Ӏаламат. Дала иштта могашалла лойла хӀара мархин бутт кхаба, хӀара леринчарах дойла вай. Амин. Дала могашалла лойла массарна, хӀара кӀентийна марха даста арабаьхна аса, Ӏийд чекхдаьлча. Хьаса гӀур бу хӀорш. Мегар ду. Дала къобалдойла шу, мархаш. Амин, мегар ду. Амин. Дела реза. Мархаш Дала къобалдойла шу. Так, шу хьенан ю? Артури марха ю. Ю. ЦӀе хӀун ю шу? Самая Самира. Ай, Дала дукха дадар. Дика ду шайн марха даста. стаге. Аллалаллала, хӀара бенаш хьенан ду? Хьан цӀе хӀун ю? Зайнап. Зайнап ю. Хьан цӀе? Яя, со Эли ву. Ву. Со баба ю. Хьо баба ю. Аллалаллала, ма хаза бен. Шу марха дохуш дуй? Аша хӀуманаш гулйиний? Аллалаллала. ТӀаккха кхин мича доьдуш ду шуьца? Дучага, дучага, доттагӀа дийш ду. Кхин пакет буза ба. Бац, бузур бу. Новкъа ма доллуш машинаш тхуна. Новкъа ма доллуш, дика дуй, дика ду шайн марха даста, дукха дохийла, давай. Давай. Дала къобалдойла массеран иман, хьегна къа Дала мелехь яздойла. Амин. Дала вочух Ӏалашдойла вай дерш. Амин. Адам, ларийна да? Алхьамдулиллах. Дика, дика хилла, Адам, хаза давай. Бахьана. Къобалдойла марханаш. Дала лайна хилла, Дала меле язйойла. Иштта кхаба даста, могушалла товр, иман, хьекъал, массо а маза хилийта. Амин. Дела реза. Даим иштта самукъане дастайла. Амин, Дела реза. Марша Дала къобалдойла. Амин, вай массеран дойла Дала къобал. Ларийна? Дела, дика хаза ларий. Хаза де де вайн. Мега ду, давай. Алле, хӀара хаза беш хьенан ду. Так, хьан цӀе хӀун ю? Фатима. Фатима? Ю, дика ю, Фатима. Хьан цӀе хӀун ю? Фатима. Фатима ю? Ва шен Фатима ю. Хьан цӀе? Ахьмад. Ахьмад ву. Дала дукха вахийла, хьо де. Шу хьенан ду? Рахьман. Хьо Рахьман ву, хьо? Рахьман. Хьо Рахьман ю, хьо? Сабаев. А, всё, дукха Дала, дика ду шайн марха даста. ХӀара ярсхочун тӀай ду. Дела реза хуьлийла, хӀара тӀай ду, дакъа мел лаьцна. ДогӀа лаьцна стаг ярсхочун маьждиг ду. Дала декъал войла иза, Дала ялсаман хьаша войла иза. Кертахь Ӏаш вара Валид бохуш. Валид дика стаг вара. Иштта Валид беркатца хӀокху юьртахь хӀара маьждиг дина. Кхин иштта шиъ маьждиг дина. ТӀай дина. Некъаш бихкина тхуна. Дала декъал войла иза. Марханаш Дала къобалдойла. Амин, массеран вай, массеран марханаш Дала къобалдойла, йина Дала меле язйойла вай. Рахьман, ларийна тӀаккха. Рахьман, марха бутт дӀабевлла хӀинца мацикал хьахкар хьо муха? Мацик вай, мацикал тӀе таӀо юха Дала мукъ лахь. Всё, дика ду. Ломар ло деш Алам таӀа ду вай. Всё. ХӀинца депутат бис, решит вистхилла аш вара ван. Дала къобалдойла вай. Куьре? Амин. Хьо муха? Дала къобалдойла кху марханаш. Амин, маса, маса. Дика ду, дика ду. ХӀара хаза беш хьенан ду. Хьо хьенан ю? Абузар. Абузар ю хьо. Хьан цӀе хӀун ю? Индир. Индир ю. Молодец ю. Хьан цӀе хӀун ю? Сед. Сед, хьо хьенан ю? Вахи. Вахи ю хьо. Има дика беш. Достуш дуй шу? Дика ду шайн марха дастах. Давай. Так, хьан цӀе хӀун ю? Юсуп. Юсуп. Хьо хьенан ву? Адлани. Адлани ву хьо. Хьан цӀе хӀун ю? Хьамзат. Хьамзат. Хьо хьенан ву? Рамани. Рамани ву хьо. Ислам. Аслан, хьан цӀе хӀун ю? Ислам. Аха, хьо хьенан ву? Адлани. Хьо ву Адлани? Абдулла ю, Рамани. Хьо ву Рамани? Ва? ХӀара ши пакет бе, гара хьенан ву? Хьан цӀе хӀун ю? Ибрахим. Ибрахим ву хьо. Ма дика кӀант ву Ибрахим. Ибрахим, достуш ву йо? Молодец, дика ду шайн марха даста. Шорта гули. ХӀокху ярсхочохь шиъ тӀай ду. ХӀара церан жимах дерг ду. ХӀара ярсхочо ю гилнахь. Иштта хӀокху тӀайца бала хьоьгуш дара тхо, хӀокху тӀай тӀехула дӀасалелаш чӀогӀа бала хьоьгуш дара тхо. Йо, иштта Валидах беркат даьлла. Иштта Ӏедало хӀара тӀай ди тхуна. Дела реза хуьлда царна. Дала декъал войла Валид, Дала ялсаман хьаша войла. Иштта хаза тӀай ди тхуна. Так, хӀара кӀентий марха даста арабевлла бу. Хьан цӀе хӀун ю? Селим. Селим ву, хьенан ву Селим? Ӏийса. Ӏийса ву. Хьан цӀе хӀун ю? Мовсар. Мовсар. Мовсар, хьо хьенан ву? Хажи. Хажи Ӏумари ву. Ӏимрани. Ӏимрани ву. Дала гӀалаш ву. Хьо хьенан ву? Яхьъя. Яхьъя ву. ЦӀе муха ю? Мухьаммад ву. Мусхаб. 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 Хьо Хажиев Абдулла. Абдуллин ву я? Дала дукха дахийла шу. Достуш дуй шу? КӀентий дукха шу ду. ТӀаккха кхузара девлча хьалха гилна тӀе довлий шу? Всё, дика ду шайн марха даста. Давайте, кӀентий. ХӀара хаза беш хьенан ду. Так, хьан цӀе хӀун ю? Эсет. Эсет ю. Хьо хьенан ю? Эсет. Ю. Хьан цӀе хӀун ю? Амин. Амин. Хьо хьенан ю? Расул. Ю. ТӀаккха хьан цӀе хӀун ю? Надим. Ва хьо хьенан ю? Расул. Али, ма хаза бераш ма дукха. Достуш дуй шу тӀаккха? ХӀаъ. Так, дика ду шен марха даста, марха даста, дика хир ду, давайте. Марха Дала къобал дойла. Амин, амин. Массеран дойла, марханаш, массо а Ӏамалш АллахӀ Дала къобал йойла, лайна хало мелехь язйойла. Юха шера даста, кхаба ницкъ, хьуьнар, доьналла, могашалла лойла АллахӀ Дала оцу хене даха. Амин. Дела реза хуьлда хьуна. Минкаил, марха Дала къобал дойла шун. Амин. Вай массеран дойла, Дала къобал. Вай йина Ӏамалш, денйина буьйсанаш, юха шера кхаба даста ницкъ, могашалла лойла. Амин, амин. ДӀаккха? Го боккхур бу вай жин Дала. Хаза погода ю, хаза де ду вайн. Дела дукха. Ибрахим, хьо ларийна да? Дела, Дала къобал дойла. Амин. Минкаил, Дела, хӀинца ма бу дӀабаьлхаш, дӀаккха заза санна йиъна бӀаьсте ю вай цхьа яй боккхуш. Дала ма. Нийса дац и? Дела дукха, дика. Нийса ду. Дика ду, мега ду. Иншалла, юьстур ду Дала ма. Так, хьан цӀе хӀун ю? София. София ю. Али, София. Хьан цӀе? Амин. Амин. Хьо хьенан ю? Саламби. Саламби ю хьо. Ю хьо? Мархи. Мархи ю. Так, хьо хьенан ю? Хьели ю. Али, сума, ахьа ма дукха кийча биза уже. Шуьнца дош дуй? Шуьнца кхин стенга дуьйцуш ду? Долакх. Молодцы, молодцы. Дика ду шайн марха даста, дика ду. Давайте. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Марша ван. Роман. Волча вол. Роман. Марха Дала къобал дойла. Амин. Дела реза хуьлда. Хьо муха ву? Массеран дойла. АлхьамдулиллахӀ, тоьар ду. Хьо ларийна даьстина? Тоьар ду, алхьамдулиллахӀ, дукха дика. Роман, суна цхьа кхаба даста могашалла лойла вайн. Амин. Цхьа хӀума дара ас, Дела, хӀинца вайн заза санна йиъна бӀаьсте ю, хаза йиъна бӀаьсте ю. Марха бутт дӀабели. ТӀаккха иштта цхьа яй боккхуш. Я рыбалка, яй баккха. ЧӀара хӀума лацар дика ду-кх хьан, Роман. Аса рыбак ма ву. Давай, давай. Так, Дагмар, марха Дала къобал дойла. Массеран дойла, къобал дойла Дела. Дагмар, хьо ларийна? Тоьар ду, дика Ӏаш ду, ларий. Ма дика ду, бешан хар хаза де деана, ма валгӀан, хьан де ца дан буьйш, я со, тӀе ма дийр дара. ВалгӀан уггар хаза хеташ де ду-кх хӀара. Марха Дала къобал дойла. Амин, Дела реза хуьлда, массеран дойла Дала къобал. Азма, ларийна? Ду хаза, алхьамдулиллахӀ. Мегар ду. Роман, марша къобал хуьлда. Ларийна? Жалил Ӏаш. Марха Дала къобал дойла массеран. Амин, массеран. Алим. Дала къобал дойла мархаш. Алим. ХӀинца дай. ХӀинца мациг лохур ю? Оборот юкъ полный. Ю, всё, давай. Давай. Марха Дала къобал дойла. Амин, массеран дойла. Юсуп, хьо муха ву? Даьстина? КӀант ву хьо везина. Даьстина. Давай, Юсуп. Давай, да. Так, хьан цӀе хӀун ю? Абу-Бакар ю. Абу-Бакар ю. Хьо хьенан ву? Хадиев Расул ю. О, хьан цӀе хӀун ю? Муса. Муса, хьо хьенан ву? Мутош Хадиев. Вуй, бала. Хьан цӀе хӀун ю? Хьасайн. Хьасайн, ай. Хьо хьенан ву? Рахими. Рахими ву. Хьан цӀе хӀун ю? Хьусайн. Хьусайн, хьо хьенан ву? Рахими. Рахими ву. КӀентий марха дохуш бу-кх, буй? Всё, давайте шайн марха даста. КӀентий дохуш ду. Хьан цӀе хӀун ю? Адам. Адам, хьо хьенан ву? Анзори. Анзори ву, Дела ма кӀант ву хьо ву. Хьан цӀе хӀун ю? Абдул. Абдул, але, Абдул, хьо босаниг вуй? КӀант ву хьо везина. ХӀара? Ахмад. Ахмад, бозериг кӀант ву. Хе-хе-хе, Анса. Сан цӀе муха яра? Адам. Адам, ван йом, Дала ваша. Хьо муха ву? Хьан цӀе хӀун ю? Билал. Билал. Дош дуй шу? ТӀаккха? Яс даханий шу? Даха деза дукха. Ястохчу даха деза. Массанхьа хаза марха даста. Абдурахман. ТӀаккха хӀинца Дела хӀинца. ХӀара марха бутт дӀабели вай цхьа яй боккхуш, иштта цхьа природе долчу хӀун дара те? Хьуна хӀун аьлла хета? Дика хир дац? Жижиг гума ас яхьар ю иштта ахь. Хьо просто хьо веачхьана дика дуй? Дика хир ду. Давайте ши ма даста. Ди, марша къобал дойла шу. Мама, хьо муха бу? Даьстина? Даш, вохша, усу. У, хӀинца вал вац, вац? Эли! Дала аша, а? Эл бизнесмен ву хаза. Хаза ши тика мали ваш, молодец ву. Ша шин даш вуй? Давайте, кенте ма даш. Ассаламу алейкум. ХӀара ЗанкъӀ ю. ХӀара лахе Гилна ю. Хьо Гилношна, ЗанкъӀошна юкъахь долу доза, и цхьа табличка бу. Иштта вуьйш ю, бертахь Ӏаш ду тхо. Валлахь, ЗанкъӀара бацахь йиш яцара, деана диканехь, вонехь тхуна дӀахӀиттина хилла а бу, болуш бу. Дика нах ма бу, тхуна юкъахь шорта гергарлонаш ду, захалонаш ду. Дела реза хуьлийла хӀарна. Тахана марха досту де ду, 2026 год ду. Иштта. ХӀара адам марха достуш ву. Ассаламу алейкум, кӀентий. Ва алейкум ассалам. Ренди, Марханаш Дала къобал дойла. Муха вац? Ларена. Эй. Абдурахман хьаьжи. Дала къобал дойла. Муха? Шу ларина? Турба, ассаламу алейкум. Ва алейкум салам, Дала къобал дойла марханаш массеран. Амин. Дала юхашара кхаба, даста, ницкъ, могашалла, тавфикъ лойла. Салам алейкум. Ахьмад, вистхуьлда вай. Ахьмад. Дала къобал дойла массеран. Ларена. Юхашара видео ца хилар. Дала къобал дойла марханаш, бадигаш. ЧӀогӀа настроение йолуш вара со с утра. Ибрахим, иди та вай, мутанзази помощь, мутан боса. Дала цӀа вайна, сан делан, Дала ризкъан сен дерзайна, сан батта. Дала цӀа верзай. Хато шицвай. Дала са йойла. Лечи. Марханаш Дала къобал дойла. Амин. Дела салам, Зоврмакан. Массеран Дала къобал дойла. Муха? Алхьамдулиллах. Ларена. Ларе Дела хетарца. Хьо ларен? Лечи, хӀинца. Вай заззан еана бӀаьста ю. ТӀаккха мацигал хьокъехь лаьцна дийцахь, и мацигал маршрут юй ахь, кел маршрут, хӀума мацигал чӀагӀйиний ахь, юьйлиний ахь? Дала мукъ лахь, мацигал юьйлина. Кийча ю-кх юй? Кийча ю. Шу кийча дуй? Вай кийча ду, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Ӏедална, нахана боле ца довлуш. Вай бала бан йиш яц. Хаза Ӏедало болу деш хьокхур вай. Аренда хьокхур ю-кх вай. А? Аренда. Аренда, да? А? Всё, дика ду. Ассаламу алейкум, кӀентий. Марханаш Дала къобал дойла шу. Муха ду шу? Мархана ларина шу? Уьш берриге почти мацигал вахка кӀентий бу. Нехан санна. Уггар дика хахка хир ву. Хьан юкъа вала ма дац. Так, Илес. Оьцур боху ша. Илес. Илес муха кӀант ву аьлча, Дела вон, Илес. Дуьхьал ву аьлла ца боху, дика кӀант ву. Юьртахь вацахь дом дац. Хи, Илес мел ву, хиш ворта ду. Илес мел ву, хиш ворта ду. Хи Дала хьалуш дош ду. Аша дӀа ца хетчхьана дара, эн ца Ӏийна ша хиш ворта ду Илес. Во. И куш ма бе. Аьрна левый, и муш ма тийс, нормально ду. Так, Илес, хӀинца мацигал вахка сезон ма ю? ХӀинца дӀадоладелли-кх хӀара. Дала хӀун дийр ду? Илес, дала хӀинца. Хьай, цхьа маршрут ю бара хьай. Маршрут ю. И хьан маршрут карта йти дӀаволуш? Вай маршрут ю, иштта вахьа, йош вахьа. Цхьа нахана бала ца беш, аккуратно, да? Юрт йист йолу дуй цхьа. Всё, всё, всё. Дела реза хуьлда шу. Давайте, давайте. Зуля, марханаш Дала къобал дойла шу. ХӀун деш ду шу? Ларина шу? Дукха хаза тера, алхьамдулиллах. Дика дойла. А, чу даьхкина ай, дац, мега. Марханаш Дала къобал дойла шу. Дела массеран дойла марханаш къобал. Ларина шу? Дела ларина. Салман. Алла Дала къобал дойла вайн массеран, веза хинна волчу Дала ша юха тӀедогӀучу шерана, тӀаьхье-тӀаьхьенна Дала уьмар яхйойла, хӀара мархийн бутт лерина Дала аьтту бойла вайн, хене яхйойла. Марханаш къобал хуьлда, Ахьмад. Ну, даьстина. Дела ма кӀант ву хьо. Амин. Хьо муха хета? СадаӀа вур вуй вайша? А? Эй, Господи. Со связи ваьлча хьан бо я? Всё. Софи, хьо марха дохуш ю? Дала гӀалаш ю, дика йоӀ ю хьо, я. Ахьмад, хьо хӀун деш ву? Марха дохуш. Вуй? Хьан масал пакет бу? КхоалгӀа. Вуй? Ахьмад, тӀаккха ваша садаӀа маца воьдуш ву? ХӀаъ, чӀара а лоцуш. Кхана гӀо. Кхана гӀой ваша? Ма бу тӀабели, со дика ду тӀаккха, давай. Хьайис хьан гула, гула тӀе гу. На гӀо, сахил, на сахил, я. Меги, я долху да. А, дика до, меги. Давай, давай. Нурьям, марханаш Дала къобал дойла. Нурьям, хьо хӀун деш ю? Хьо ларина? Мегар ду. Да, сагӀа йойла, мегар ду. Так, шу хьенан ду? Хьо хьенан ю? Селим бен ю. Але. Так, хьан цӀе хӀун ю? Амин. Амин, хьо хьенан ю? Ӏелим. Ӏелим ю, ю. Дала дукха яхийла. Хьо? Амин. Амин ю, хьо хьенан ю? Самаил. Самаил ю, ю. Дала дукха бала бе. Шу дош дуй? Шу ярш хуьлуш даханий шу? Даха деза, обязательно, дика ду, шайн марха даста. мархаш Дала къобал дойла шу. Мусайлим, шу ларийна? Дела, хаза. Дела, дика ду. Давай, давай. Ассаламу алейкум. Муха ду шу? Хьо хьенан ву? Сулейман ву. Хьан цӀе хӀун ю? А, хьо Бекки ву. Хьан цӀе муха ю? Хьабиб. Хьабиб, Дала гӀалаш ве. Хьо хьенан ву? Хезир. Дала гӀалаш ве. ЦӀе муха ю? Хезир. Хезир, машалла, кӀентий доккху шу, Дала дукха дадийла. Дош дуй шу? Шу яьрсаш даханий? А, даха дезаш ду. Дела ду, аша яьрсаш дуьгур. Жин боху тӀекъула дац, ас охьадуьгур ду шу. Дика дуй? Давайте, кӀентий. Давай, давай. Ва алейкум ассалам. КӀентий, шу муха ду? Хьан цӀе муха ю? Ӏилман. Ӏилман, Дала гӀалаш ве. Хьо до визанбиниг вуй? Дела, ву кӀант. Хьан цӀе? Валидниг. Валид воккханиг вуй? Ву. Хьан цӀе? Ислам. Ислам, хьо оцуниг вуй? Саид. Саидниг, Дала дукха дадойла шу. Давайте, кӀентий. Давай. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. КӀентий, муха ду шу? Дика ду. Хьан цӀе муха ю? Сайфулла. Сайфулла, Дала гӀалаш ве, кӀант, хьо хьениг ву? Имран. Имран жиманиг вуй? Молодец, ма. Хьан цӀе хӀун ю? Юсуп. Юсуп, хьо хьенан ву? Амхади. У, Дала дукха дадийла. Хьан севал хьо? Севал? Хьан цӀе хӀун ю? СаӀад. СаӀад, хьо Имраниг ма ву? Друг ма ву аса. ХӀара? Хе, дукха да шу де. Давайте, кӀентий. Мархаш Дала къобал дойла. Амин, Дела реза. Хьо хӀун деш ю? Алхьамдулиллах. Ас доду ма. Яц хьа, йиш яц. Валла, дика зуда ма ю. Дала сий дойла, Дала дукха яйойла. Амин. Мегар ду, мегар ду. Алейкум. Ва алейкум ассалам. Ваша, хьо хьалавеана. Мархаш Дала къобал дойла. Массаьрга дойла мархаш Дала къобал. Хьайга долу къа Дала меле язйойла. Амин. ХӀун ду охьа? Цхьа хӀума дац. Балхах некъ ларво ю? Алхьамдулиллах. Муха хета гилнах? Дела, чӀогӀа, цӀахь чӀогӀа хаза. Хаза дуй, сайн ваша? ЦӀахь сан хаза. Дика, дика. Давай, да, хьамар дац. Гуш ду, дам. Басир, марха Дала къобал дойла хьан. Дика ду, Делан къинхетам. Хьан могушалла муха ю? Могушалла бера ю. Делан къинхетам. Хилчхьа гали, юлелиш. Дика аш ду, Делан къинхетам. Бесир, мархаш Дала къобал дойла. Хьо муха ю, Бесир, хьо муха ю? Ларийна марха. Юха шаре даста дахар вай. Амин, амин. Санат ца ял езаш ма яц. Амин, ма дийца, ма дийца. Шун дерге дика ду. Дика аш ду, дика аш ду, дика аш ду. Дика ду. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Мархаш Дала къобал дойла. Амин, я АллахӀ. Ларийна. Ма шу кхаба делин. Шу мархаш Дала къобал дойла. Ӏели, хьо муха ву? Амин, Дела реза. Дика ду. Ассаламу алейкум. Ва алейкум. Мархаш Дала къобал дойла. Амин, массаьрга Дала къобал дойла. Ларийна. Алхьамдулиллах, ду хаза ларийна. Дика ду, Исмаил. Гайна ницкъ беш хьан дисна проблема яц. Давай, да, гур ду. Дала аьтту бойла. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Мархаш Дала къобал дойла. Амин, массаьрга Дала меле диллийла. Юсуф, ларийна. Алхьамдулиллах, Делан къинхетам. Шу ларийна? Ду хаза, даст ларийна. Могушалла массаьрга. Даш дуй шу? Ду хаза даш ду. Алхьамдулиллах. Дика ду. Дала юха шаре дохийла. Да. Давай, да, Юсуф. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Анзар, мархаш Дала къобал дойла шу. Дела реза хуьлда. Ларийна шу? Ду хаза ларийна. Дош дуй шуш? Дера ву, дукха дика дош ву. Жабраил, хьан хьал муха ду? Делан къинхетам. Жабраил, хьо мацигал хьохуш ван вуй? Мацигал. Тела вайн лекъа сан тӀе бӀаьста ма ю. Анзар, вай цхьа ей боккхуш, иштта цхьа. Любой хӀума дан мегаш ду-кх вай, ей боккхуш. Дела, дукха дика. Дика ду, шайн ма дас, кӀентий, гур ду, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Дела реза хуьлда. Дала къобал дойла. Валлахь, амин. Массаьрга дойла шу. Хьо муха ву? Дела, ву дика. Ларийна. Ларвар ву-кх со хӀинца. Дош ву я? ЧӀогӀа ву. Дика ду, дика ду. Мегар ду. Дала аьтту бойла, шу бойла, сан бойла, массаьрга бойла. Давай. ХӀинца вай ярсхочохь ду. Турк волчохь. ХӀаъ, Низамудди волчохь ду-кх вай. Низамудди муха стаг ву аьлчи, хӀо юртахь диканехь, вонехь гуттар дӀахӀоьттина ву. Делахь ву. Дика стаг ву. Тахана цӀахь вац, юртахь марха дохуш ву Низамудди. Низамудди хӀокху кертахь ву. Хьажал, марханаш Дала къобал дойла боху Низамуддис. Амин. Марханаш Дала къобал дойла шу. Амин. Так, шу хьенан ду? Со Хусейни йоӀ. Хусейни йоӀ ю, хьо? Расули йоӀ ю. А? А, Дала дукха да дойла шу. Дика ду шун марха даста. Марханаш Дала къобал дойла. Массаьрга дойла. Хьо муха ву, хьо ларийна? Ларийна, ларийна. Дика ду, дика ду. Мовлид. ТӀаккха хӀинца вай чӀагӀ лаца охьанехь ма цур ду вай? Вайн лиъна цхьа хӀума. Дика ду, мегар ду. Да я долу тхо да. Мегар ду. Вай дера дах, шу дукха дера дах. Ву шу хьенан ду, хьан цӀе хӀун ю? Сумая. Сумая ю, хьо хьенан ю? Со Мусеми ю. Хьо Муселими ю? Ю, фамилия хӀу я? Биби. Бибиева. А, Бибиева. Так. Хьан фамилия хӀу ю? Бибиева. Бибиева. А, ма дукха да. Шу дош дуй шу? Кхоаниг даха шу? Ца даха, даха деза, дика. Мегар ду шу марха даста. Давайте. Ассаламу алейкум. О, так, хьан цӀе хӀу ю? А? Мухьаммад ву. Хьан цӀе хӀу ю? Шейх. Шейх Ахьмад. Шуш хьенан ву? Веш хьо хьенан ву? Зубайра ву. Шуш дош ву? Ле-ле-ле-ле-ле. Дика бераш ду шу, да? Дика ду шайн марха даста, дика дуй? Ну, ма валла шиъ. Давайте, давайте. Ассаламу алейкум. Ва алейкум. Марша Дала къобал дойла. Амин, массеран дойла, шу дойла къобал. Лайна гӀалош Дала меле яздойла. Дала диканехь вовшахтойла шу, хӀун деш ду, дастойла шу, кхабделла шу, Дала дукха дойла шу, Дала. Амин. Дала беркате дойла, амин, денош. Амин. Дац хьара йиш яцара бо дагаш. Яла, хаза де де, хаза къаста. Яла, хаза де ма де, хаза баьс и бераш маттал, хьал тумашала, кхиъна йош. Маьчкаш ю, маьчкаш. Йо, ма я, ма. Бац хьара йиш яцара, бац хьара йиш. ХӀара кӀант, хӀара вац хьара вай хьагал лийр дара бо дагаш. ХӀара кӀант дика кӀант, Дала дукха вахойла. Дала дукха вахойла. Илес вац хьара, хӀо юртахь хи хир дацара. Илес дай, хӀо юртахь кала хӀора таган да хи хилайта гӀерташ, хьад ведда ма ву, Дала дукха вахойла Илес. Ассаламу алейкум. Дала Ӏалаш де, шу кӀентий ма, дика кӀентий ду шу. Так, хьан цӀе хӀу ю? Исмаил. Исмаил, ай? Хьо хьенан ву, Исмаил? Ибрахим. Ибрахим, молодец ву хьо. Хьан цӀе хӀу ю? Сай. Хьо хьан цӀе хӀу ю? Сай. А? Исхьакъ. Исхьакъ, хьо хьенан ву? Ибрахим. Ибрахим, молодец. Хьо? Сай, Амхьад. Амхьад, хьан цӀе хӀу ю? Амхьад. Амхьад. А, хьо хьенан ву? Сайдай. У, хьан цӀе? Сай. А? Абу-Бакр. Абу-Бакр. Хьан цӀе? Тамерлан. Хьан цӀе? Хьамзат. Хьамзат. Хьан цӀе? Юсуф. Э, хьан цӀе? Али Билал. Дала Ӏалаш де шу. КӀентий ду. Шу дош дуй? Шу кхоаниг дахний? Дала дукха дадойла. Дика ду шайн марха даста. Давайте, кӀентий, гур ду вай. Ассаламу алейкум. Ва алейкум. Зайла, марша Дала къобал дойла. Амин, вай массеран дойла. Муха ву, ларийна? Нормально, да. Дош чу я? Дош чу. Дика хир ду, дика хир ду. Хайра ваьлла сан. Молодец, со. Дика. Ларийна? Со ду хаза ларийна. Дика. Дика хир ду, гур ду вай, Дала. Да. Так, баракат ду вай. Марша Дала къобал дойла шу. Ларийна шу. Алан, хьо муха ву? Алхьамдулиллах. Абдурахман. Турпал, даста лой шуна?